Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'akoum Faisal Merraoui. Voilà une nouvelle vidéo qui concerne le cours Dial Management 2, sur lequel on essaye de compléter le processus et les phases du processus managériel. On a déjà débuté les trois premières vidéos, une introduction au management. Hadrna la planification, la deuxième et la troisième vidéo. Maintenant, on va discuter la phase de l'organisation. Mais avant de commencer, n'oubliez pas de s'abonner à la chaîne YouTube, faites le jaras, ou maintenant ça, je te un petit commentaire pour l'encouragement. Alors, concernant l'organisation, la partie on va essayer de voir surtout les concepts clés liés à l'organisation, les bases de l'organisation, et surtout on va lier l'organisation à la structure. Alors que l'organisation, la définition d'IALA, il y a pas mal de définitions. La première, c'est agencer, c'est le fait d'agencer. فاش كنقول agencer مثلا فاش كتكون مثلا انت في الدار عندك ان بيرو فيه الكتوبه ايتترا بريباريتي وساليتي ما بقاو مخربقين الكتوبه. Le fait d'agencer, c'est le fait de mettre chaque chose à sa place. ننظم الحاجه كل حاجه نحطها في بلاصتها. C'est l'organisation. Aussi bien le fait ديال اننا في l'entreprise كنقولوا لهاد لو مسيو فوالا انت تكلف بلا طاش ديال ماركتينغ، انت تكلف بالكوميرسيال، انت تكلف بهاد لا tâche. Ça veut dire que chacun parmi nous va s'en charger d'une tâche bien déterminée. C'est la coordination. Organiser, c'est aussi la division de travail et la coordination entre les unités qui composent la structure de l'entreprise. Autrement dit, la division de travail, مثلا حنايا au niveau d'une entreprise كنجيو كنقولوا voilà la tâche ديالك انت, voilà la tâche ديالك انتي, voilà la tâche ديالنا, كل واحد la tâche ديالو. C'est-à-dire on essaie de diviser les tâches, on essaie de diviser le travail ديالنا. Ainsi qu'on essaie de se coordonner. فاش كنقول la coordination, ça veut dire quoi la coordination? Ça veut dire خصنا تكون بيناتنا علاقات. تنظيم هو هذا. كنقول لك شوف مثلا au niveau du football كنقول له شوف انت تلعب في الديفونس، انت تلعب في الميليو، شوف انت فاش تلعب في الميليو فاش تشوف الديفونس المهم هاجمين الاخرين بزاف حاول ترجع للميليو. Alors l'idée c'est qu'on essaye de mettre chaque chose à sa place. Alors que l'idée c'est qu'au niveau de l'entreprise, l'organisation vise à agencer, à diviser le travail et à coordonner, ainsi qu'on va essayer d'établir une structure et des procédures. Ça veut dire le fait ديال اننا في l'entreprise غنجيو غنقول لك شوف انت هو لو ديريكتور جينيرال، انت هو الشيف ديبارتمون ماركتينغ، انت هو الشيف ديبارتمون برودكسيون. هنا في هاد لي بروسيدور كنيطابليو واحد لا ستركتور، انت غادي تحكم على هاد الثلاثه، انت غادي تحكم على هاد الثلاثه. L'idée c'est qu'on essaie d'établir une structure ainsi que l'organisation répond aussi la notion des procédures. C'est-à-dire quoi les procédures؟ هنا le fait ديال اننا في l'entreprise كنقول لك شوف راه ندخلوا مع 8 ونخرجوا مع 12 ونعاودوا ندخلوا مع 2 ونخرجوا مع 6. C'est une organisation. C'est une réglementation. راه هاد الريغلومونطاسيون هي اللي كتخليني ننظم الخدمه ديالي. الوغ كنقدروا نقولوا ان لورغانيزاسيون الهدف ديالها هي التنظيم. حنا درنا بلانيفيكاسيون maintenant خصنا ننظموا العمل ديالنا، خصنا ننظموا الخدمه ديالنا tout simplement. Alors qu'au niveau de l'entreprise, l'organisation دايره كامله على l'établissement d'une structure principalement. Alors c'est quoi une structure? Alors هنايا une structure c'est un ensemble de dispositifs permettant de répartir, coordonner, contrôler les activités et d'orienter le comportement des hommes au travail. Je m'explique. هنايا la structure هي اللي قلنا كل واحد له بوست ديالو، هذا له بوست ديالو اكس، هذا له بوست ايكغيك، هذا له بوست اتسيتيرا. في هذا لو كا هذا سادير شنو كنحاولوا نديرو؟ كنحاولوا نغيبارتيو شنو لي زاكتيفيتي ديالنا، aussi bien كنحاولوا نكوردونيو ما بيناتنا، aussi bien كنحاولوا نكونتروليو لي زاكتيفيتي ديالنا. L'objectif principal هو atteindre l'objectif ديال l'entreprise. راه au niveau de la planification حطينا البلان ديالنا، عرفنا شنو باغيين نديرو، maintenant كنورغانيزيو لو travail باش نوصلوا لذاك l'objectif ديالنا. Alors que toute structure et que toute organisation repose sur trois principales caractéristiques. Premièrement, la spécialisation. Parce que la spécialisation, l'idée principale, c'est que chacun va se spécialiser dans son poste. Chacun aura un métier bien déterminé. Alors que la spécialisation peut être horizontale ou verticale. Verticale, c'est du haut vers le bas. Quand on est le directeur,
انت كتحكم على واحد شاف ديبارتمون ماركتينغ، وواحد اخر كيحكم على شاف ديبارتمون مثلا، اولا هذاك الشاف ماركتينغ كيحكم على واحد لاسيستون ماركتينغ. اوترومون دي يعني كاينه واحد لا هيرارشي دو هو فيغ لو با، لا هيرارشي التراتبيه من الفوق للتحت. Au horizontal, c'est le fait qu'on subdivise les tâches de manière horizontale. كنقول لك شوف انت مثلا حنا كنصنعوا مثلا كنديروا سي با كنصنعوا كيكه، انت كنقول لك انت غادي تكلف بالبيض والطحين ايتترا والتخلاط، انا نتكلف بالفران. C'est une organisation horizontale. C'est quoi horizontale? C'est dans un même processus, on va essayer de diviser les tâches ديالنا tout simplement. ثاني حاجه, au niveau de toute structure, on a une caractéristique liée à la formalisation. C'est-à-dire quoi la formalisation? Ça veut dire que au niveau de l'entreprise, la structure est caractérisée par une précision des fonctions. Voilà la fonction X, c'est la fonction marketing. راه معاها اسيستون ماركتينغ، معاها شيف مثلا متعلق بلي فونت، واحد متعلق بالديزاين، واحد متعلق مثلا بلا ستركتور ولا بلا بوليتيك بري. مشينا للبرودكسيون، واحد متعلق مثلا في لا برودكسيون نقدروا نديروها جلوبال ونديروا في وسطها ستوكاج، نديروا فيها l'atelier de production, نديروا stockage de matières premières, de produits finis. L'idée c'est que on va nommer les différentes fonctions au niveau de l'entreprise. De même, on doit avoir la capacité de coordonner entre nous. La coordination ou appelée aussi l'harmonisation entre les collaborateurs. فاش كنقول انا l'harmonisation, ça veut dire quoi harmoniser؟ يعني خاص داكشي يكون متناسق، خاص يكون تناسق في العمل، خاص كل شيء يكون غادي مع كل شيء، خاص كل شيء يهضر مع كل شيء، خاص تكون واحد لا ليزون ما بيناتنا. alors que هاد لا ليزون est nécessaire. وفي لا structure, imaginez une structure كنقول لك انت ديريكتور de qui؟ je sais pas moi ديريكتور. راه خصني نعرف انت مع من خدام، انت الشاف ديبارتمون، انت شاف ديكيب اكس، شكون كيف في ليكيب اكس؟ وما كاين لاش تعرف، مي جو دوا سافوار qui compose l'équipe X. L'idée de base, c'est qu'on doit avoir une spécialisation, formalisation et coordination. De même, lorsque je parle de toute structure, je parle de 6 éléments clés qui le composent. La spécialisation, c'est la première, هي الأولانية. La spécialisation du travail. يعني كل واحد كيتخصص في العمل ديالو، كل واحد كنبينوا لو بوست ديالو. حيت الا جينا كاملين مثلا ايكيب، مثلا حنا في انتربريز، هاد لونتربريز هادي مثلا كدير جو سي با كدير لا ديستريبيسيون، ولا حنا ريستورون مثلا غنجيو كاملين. شكون اللي يطيب، شكون اللي يكون الشيف ديالنا، شكون اللي يكون مثلا كيسربي. راه خصنا نديفينيو كل واحد لو رول ديالو، خصنا نديفينيو لي ريسبونسابيلتي دو شاكان. سي لا سبيسياليزاسيون. De même, on a la chaîne hiérarchique. C'est-à-dire quoi la chaîne hiérarchique? Ça veut dire qu'au niveau de toute entreprise, on doit avoir la capacité de définir la hiérarchie à suivre. C'est-à-dire quoi la hiérarchie à suivre? Ça veut dire qu'on doit savoir qui va contrôler. On doit savoir qui va contrôler et qui va être contrôlé. كما قلنا مثلا في هذا الريستورون هذا شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو نقولوا مسيو مثلا انا غادي نتكلف بلا طاش اللي هي لاطاش ديال السربعي. سي بون مزيان. واخا شكون الشاف ديالي؟ الشاف ديالي مثلا هو لو مسيو اكس. واخا مسيو اكس شنو هي الخدمه ديالو؟ الخدمه ديالو هي انه يقول لي دير شوف واحد الكليان راه هو جالس لهيه عندك هنا، الوغ كو كيحاول انه يدوي معايا، كيحاول يعطيني ان دي ريغل افان داكسبتي او لا افان داجير او نيفو دو لونتربريز. دو ميم خصنا نعرفو في l'entreprise ce qu'on appelle l'éventail de contrôle. C'est-à-dire quoi l'éventail de contrôle? مثلا كنقول لك انت راه كتحكم على هاد جوج الناس، راه ça veut dire que انت غادي تكونترولي دوك جوج الناس. L'idée de base c'est que on doit savoir qui va contrôler qui. راه قلناها في لا هيرارشي، زائد شحال من واحد غادي تكونترولا. انت vous serez sous la responsabilité de qui؟ يعني شكون هو الريسبونسابل ديالك. مثلا كتقول لي او نيفو ديال مثلا ان سونتر دابيل عندنا واحد لي كونسيي كنديرو بور شاك جروب دو كونسيي ان ريسبونسابل. يعني حنايا كونسيي كنخدمو سو لو كونترول ديال ان مسيو tout simplement. De même, on doit avoir l'autorité et la responsabilité. فاش كنهضر على l'autorité هي السلطه او le droit d'avoir ou de donner un ordre. Alors que tout dirigeant doit savoir qui va avoir cette autorité. يعني السلطة شكون اللي غتكون عنده. L'autorité يعني كنهضروا على l'autorité soit du haut vers le bas principalement. L'idée
خاص تكون عندنا السلطه. شكون اللي يكون مسلط على شكون وشكون اللي تكون عنده السلطه على شكون. بحال مثلا فاش كنهضروا على لادمينستراسيون بوبليك ايتترا ضروري كتكون هذا الشاف هذا الكراد عليه هذا كراد طالع عليه هذا كراد طالع عليه ايتترا. انسي كون دوا سافوار لي ريسبونسابيلتي دو شاكان. المسؤوليه ديال كل واحد فينا في لونتربريز سي تري اوبليغاتوار دافوار لي ريسبونسابيلتي دو شاكان. De même, au niveau de l'entreprise, on parle de la notion de centralisation et décentralisation. سمعوني مزيان هنايا. الكلمه ديال centralisation شنو هي؟ واحد اللي كيحكم. بحال كنقولوا في لو نيفو هيرارشيك واحد من الفوق هو اللي كيحكم على كل شيء. الحاله الثانيه سي كو او نيفو دو لورغانيزاسيون كنقولوا شوف اون فا ديليغي لو بوفوار لا مركزيه. كنقولوا مثلا نعطيو ان اكزومبل كاين ديريكتور جينيرال تحتو كاين شيف ديبارتمون ماركتينغ شيف ديبارتمون ار اش شيف ديبارتمون مثلا برودكسيون. الحاله ديال سونتراليزاسيون هذاك الديريكتور هو اللي كيحكم عليهم كاملين هو اللي كيحكم على كل واحد فينا. ولكن الحاله ديال الديسونتراليزاسيون كل واحد كيحكم في لاطاش ديالو الديبارتمون ديالو بوحديتو. سادير اون ديليغ لو بوفوار ديسيزيونيل. سادير كوا ديليغي يعني كنعطيك لو بوفوار ديسيزيونيل انت اللي كديسيدي في البوست ديالك انت اللي كديسيدي في لاطاش ديالك تو سامبلومون. Ainsi, vers la fin, on doit avoir la capacité de faire une départementalisation. C'est-à-dire quoi la départementalisation? C'est le fait de subdiviser l'entreprise et les activités de l'entreprise en des fonctions. يعني يكونوا des fonctions bien déterminées. أولا كنحاول ندير كلها هذه fonction RH هذه fonction marketing هذه fonction financière هذه fonction comptable. L'idée c'est que j'essaie de subdiviser l'entreprise en départements. Chacun des départements fera l'objet مثلا il sera contrôlé par un chef. كل chef غادي يكون عنده مع des assistants مع des agents كيخدموا معاه. Pour synthétiser cette première partie, l'organisation, c'est définir les tâches et diviser le travail au niveau de l'entreprise, ainsi que coordonner. Il repose sur la spécialisation, la formalisation et la coordination, ainsi que parmi les éléments clés d'une structure, spécialisation, chaîne hiérarchique, éventail de contrôle, autorité, responsabilité, centralisation ou décentralisation et départementalisation. À ce point-là, je termine cette vidéo et je vous donne rendez-vous à la prochaine vidéo qui fera l'objet d'une suite de ce que je viens de faire. Je vous souhaite bon courage et à très bientôt.